Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, bacut kupeusan keu Abu Syik, ureueng pungo nyan. Kadang Abu Syik ureueng pungo nyan, watèe ubit awak layon, ka teupèh ulèe, maka jih nyan hana paih lé, jih ka teupèh ulèe, brat ka teupèh ulèe, jih nyan cocok bak rumoh sakét jiwa taba aju jih. Ya, dia bak rumoh sakét jiwa taba aju, ya. Ma dak jeuet ya hina-hina ulama nyoe. Lagèe Abu Syik ureueng gasien na. Ya hina-hina ulama nyoe dak jeuet beubagaih keukeunong virus corona nyan. Beubagaih aju nyang mangat bagaih keumah aju. Ha, nyan dak jeuet cit tameudoa aju beubagaih keumah aju, ha. Ha, nyoe. Cit ta-eu lé jih watèe na ulama nyan. Ha, cit bu keunong ju peunyakét lagèe di nanggroe Cina idéh, peunyakét corona nyan beukeunong bak Abu Syik ureueng gasien ju. Ya, ban jih kan, nyan beubagaih ju. Ha, ma meunyoe ilôn meuseue teuk, nyoe cit bu dibalah lé Abu Syik. Nyan ban. Meunyoe nyoe di nyan ju balah aju, ya, ban. Ju woe u Aceh aju langsong cincang-cincang aju. Nyan ban. Ilôn nyoe keu Abu Syik nyan cit hana meukuboh yum pih aneuk miet paja mota. Ha, tiga kupèh bak ulèe dah tutot-tutot mata. Ilôn bak dua Abu Syik nyan. Bah. Oh. Nah. Nah, lalu. Nah. Nah. Nyan ban. Nyoe Abu Syik neujak keunoe nyan, taeu nyan. Nyan, nyan, nyan. Nyan ban. Berarti kaboh Allah Nabi nyan nyoe di Abu Syik nyan. Cit tiga padek nyoe. Kubui jih aju. Nyan ban nyan tameudoa sama-sama dak jeuet Abu Syik ya hina-hina ulama nyan. Beubagaih keunong peunyakét virus corona aju. Mangat bagaih keumah aju, ha. Ha, jan ka trép anu mantong. Dan nyan leupah tayue balah bak Abu Syik. Nyoe ibadah teungoh ngon dak kreueh lom kupeugah. Nyan ban. Apa beungèh that keu Abu Syik? Sabab dihina ulama. Karena ulama nyoe kon paroh daripada Nabi. Al ulama satu minal anbiya. Ulama nyoe adalah paroh daripada Nabi. Berarti nyang benci sama ulama, sama cit lagèe benci kepada Nabi. Meunyoe kepada Nabi cit nyan tahapuskan udeh. Berarti haleue nyang teupoh. Haleue nyang teupoh. Haleue kujép darah Abu Syik nyan. Ma dak jeuet, cit bu keunong peunyakét corona aju, wah, lagèe di Cina mangat bagaih keumah aju. Ka teuga anu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.